はい。中の人です。今日は何かというと、あれを紹介したいなと思ってるんだけど、掃除機です。まあ、ライブ配信もちょっとやってたんだけどさ。パナソニックのセパレートワイヤレス掃除機ってやつかな。まあそういうのを見てきたっていうだけの動画です。はい。まあそんな感じではあるんだけど、何より、とにかく本体がスリムで使いやすい。そして、誰でも持ち歩きやすいし、パワーも結構あるんですよ。ね。そういう掃除機を見てきたというだけの動画です。はい。まあ、はっきり言って、これからの新生活、おすすめできるんじゃないかなって感じもします。はい。そんな感じかな。はい、どうぞ。
now.
push all the limits with you right now. Gotta get it right now. Yeah, push all the limits with you right now. Gotta get it right now. Yeah, push all the limits with you right now. Right now, right now. Get it right, right now, right now, right now. Get it right, right now, right now, right now. Get it right, right now. Yeah, push all the limits with you right now. Gotta get it right now. Yeah, push all the limits with you right now. Gotta get it right now. Yeah, push all the